di halamannyo. Bilo den kana, hati den taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Ati den taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Tanah nan den cinto, pusako nan dahulunyo. Gadang nan sambilan ruang, rangkiang badiri di halaman. Bilo den kana, ati den taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam manih. Sairiang salam sarato sambah, sambah disimpuah, salam kumbali. Kok tabek bukan sumbarang tabek, tabek banamo si Tabek Gadang. Iko bukan alek sumbarang alek, alek banamo si Alek Gadang. Siriah sacabiak mintak dikunyah, manihnyo nan sampai ka sabatang tubuah. Sada sacupu mintak dipalih, tandonyo kito baputiah ati. Paniliak ereng nan jo gendeng, panjapuik rang gadang tibo. Kok banyak bana siriah di balai, saketek dalam carano, rila jo maaf mohon barikan. Gambia sabuah mintak dipipih, sirahnyo tingga di ujuang bibia. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Tari Saiyo Sakato. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ondeh, sabana lasuah tari tadi ko nak. Nyo berdasarkan urutan namo yo, Niang. Berarti Uniang siko mah. Jadi? Uniang, Udin, Untin. Uniang, Udin, Untin. Indak, inyo lah cocok susunannyo tu, Bang Udin di tangah. Memang Udin di tangah tu, Udin tu. Tapi Uniang sabalah siko eh. Iya. Oh, iyo, Uniang sabalah siko. Jan dirubah-rubah. Iyo, iyo, Niang, iyo, Niang. Iyo siko Niang. Ko namo Uniang siko. Oh, takah itu. Deh, Tuhan nan kayo. Oke, selamat malam nak Niang untuk dunsanak-dunsanak kito di mano sajo barado, baiak nan sadang di rumah, di lapau, nak Niang, atau di pos rondo. Di mano di pos rondo bagai? Di pos rondo ado TV-nyo. Ado nan sadang di ateh batang karambia, di ateh batang rambutan, lelok jatuah yo, dek manyaksikan kami batigo. Nak nyo wajar badan kadangnyo. Iyo. Nyo kalau untuk urusan paruik nyo nomor satu, ado takana, tangah malam takana karambia rambutan. Inyo baitu mah. Kalintin kapatah ka kalintin, takatuang di kurai taji. Kami sadonyo maminta izin, tolonglah jawek salam kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo kito baliak malam ko dalam acara Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Iya. Jadi bagurau kito malam ko, Din. Iya. Bagurau kito malam ko, Nya, ya. Iya. Oh, cameh jo urang rumah se, cik, Nya. Jo urang rumah. Ado buek urang rumah kamari? Indak, nyo nonton di rumah, baa kok lah duo se dayang-dayang uda ko, ceh. Karena di Malam Bagurau ko, lai tahu, iko tampek kito bagurau-gurau. Lai jaleh. Jaleh. Ah, nan bahati rusuah, nan bahati sadiah, nan galau-galau tangguang, galau-galau sapek, di siko tampek kito malapehkan unek-uneknyo. Betul itu, yo. Iyo, cukuik. Pokok untuk urusan paruiknyo macam-macam. Sapek tahu yo nyo. Iyo, karena galau-galau sapek, lai jaleh. Lai tahu galau sapek? Lai tahu, Din? Ndak, awak ndak adonyo. Wah, itu di zaman apo dulu? Zaman apo, eh? Hah? Zaman batu. Dah itu doh, maju awak ka muko saketek, Pak. Memang di belakang ko tampek, Pak. Ah, uniang lo lai, ya. Ah, uniang lai, uniang lai. Uniang lai. Uniang lai. Ya. Uniang ko kini, malam kini ko galak ka galak. Jadi, iya. Jadi malam bagurau kan banyak galak buliah. Iya. Ya. Manangih buliah. Curhat buliah, ya. Curhat buliah. Iya. Jadi kalau Duntin lah bapantun, uniang galak. Apa tu, kalintin kapa kalintin? Baranti kapa di Kurai Taji. Baranti kapa di Kurai Taji. Iya. Itu? Itu, sambunglah ke ya. Ndak, kalau dibedah pantun tu kan agak aneh bunyinya. Kalintin kapa kalintin, baranti kapa di Kurai Taji. Kalintin ko di ma gitu. Iyo, nah, kini ko kito basamo Untin. Eh, inyo tahu di ma Kurai Taji? Di Simpang Paku tu masuk ka dalam, ah. Oh, berarti paham tu. Kalintin kapa kalintin, baranti kapa di Kurai Taji, ambo Ontin di tangah, Udin di ujuang sakali, Uniang Zafni tu. Ah, tu kan santiang tu. Iya, hebat ya. Santiang. Iya, iya, kalau manyambuang pantun si Untin. Iya, karena Bang Udin ko rajo pantun. Manyambuang pantun awak luar biasa ni. Iya. Iya. Tapi manyambuang kasih ndak bisa gitu. Iya. Nah, tapi itu loh, Din. Jadi, malam kini ko bagurau-gurau kito basamo sia kini ko, Din? Pertamo kito, apo? Di siko ko alah hadir sanggar tari dari, ma ko yo? Kaba tadi Saiyo Sakato, ya? Ah, iyo, Saiyo Sakato. Iyo. Berarti nan pertamo tadi, adik-adik kito dari Sanggar Tari Saiyo Sakato? Saiyo Sakato. Saiyo Sakato. Dan juga kita akan dihibur oleh penyanyi yang indak asing lagi di Sumatera Barat, tapi Indak asing ko berarti asing arti ko? Iyo, nyo penyanyi nan indak asing. Kalau ndak asing lagi ko. Berarti tu asing, ya? Asing itu mah dari Sumatera Barat. Ndak asing doh. Nyo penyanyi indak asing doh. Kalau asing berarti, oh, saya kayak Celine Dion. Tu asing tu. Iko ndak asing doh. Oh, iyo, tiap waktu itu, Din. Oh, iya, iya, iya. Eh, yalah. Lamo dah ya tanggapnyo, petek. Nyo kadang-kadang awak nan tuo-tuo ko, nan jo baso-baso nan mudo-mudo, awak ndak tahu doh betul. Beda, nyo beda. Nah, inilah dia. Jum Jum Sikumbang. Manga baru datang. Ah. Iya, ko nyo. Iya. Penyanyinyo. Dan malam ko kabanyo Dajum awak ko juo menghadirkan kawan-kawan nan di bawah manajemen beliau. Iya. Siapa saja kah dia? Siapa saja, Uniang mungkin tahu? Eh, jan babaso Indonesia lah, baso Minang sen lah. Oh, boleh lah, boleh lah. Boleh lah, eh. Saketek-saketek boleh bahasa Indonesia. Aku tak pandai bahasa Indonesia. Kalau tak pandai berbahasa Indonesia itu, baraja sama Uniang. Baraja gitu kan. Oh, betul. Baraja sama Uniang. Ndak, ndak. Uniang kan sok bahasa Indonesianya kan. Enggak, bahasa Indonesia tu kedengarannya saja yang sarit naknya ya. Ya, sebenarnya dia ndak sarit gitu. Iya, aku juga sarik-sarik manja gitu. Iya. Ya, sarik-sarik manja. Ada adek kita Madina. Oh, ada. Halo, Dedek. Iya, manis sekali senyumnya pada malam hari ini. Di samping Madina ada Moza. Iya. Mana Moza? Ida, itu Moza. Oh, Moza namanya. Iya, bintang dari Taiwan. Iya, ambo kalau mandanga kata-kata Moza ko taingek ambo jo kawan lamo ambo ko. Sia tu? Iya. Iya. Siapa? Siapa? Ada adek kita. Siapakah namanya? Ani. Oh, Hani. Oh. Hani. Nah, tu nan tuo tahu kan? Hani. Iyo. Kalau nan tuo tak itu ya. Ku sayang padamu. Ayo, ya. Iya. Dan di samping Ani ado uda kito. Ah, uda ko jok nampak dah awak ko. Di mana nampak? Di master control belakang. Sampai lagu uda ko Sabalun Ku Cinta Minang, taruih lagu uda ko foto, diputa. Oh, lagu uda ko. Kisah lagu uda ko adalah uda ko entah MC organ, entah penyanyi organ dalam video lagu tu gitu kan. Talambek uda ko tibo, berang urang nan punyo organ tu. Oh, takah itu. Iya. Ah, sia ko yo? Kata ko. Namo uda ko ndak tahu dah, cuma uda ko cok nampak dah awak kata iya. Sia uda tu? Sia uda? Pasti tahu. Ndak, sia namo uda tu? Sia ko yo, Tin? Hah? Embong Welly. Oh, iyo. Iya. Tanyo ka uda tu lu. Iya. Iya. Uda tu adalah, Welly M. Embong. Embong Welly. Embong. Embong. Itu ya. Kito agiah tepuk tangan nan meriah untuk seluruh hadirin nan hadir di Studio 3 Padang TV pada malam hari ini. Iya, selamat datang juga buat hadirin dan hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Semoga dengan hadirnya di sini menambah kemeriahan acara kita malam ini ko. Dan juo nak niang Ontin, kito sapo dunsanak-sanak kito nan ado di rumah. Ya. Salamaik malam, salamaik bermalam minggu. Mungkin kini masih dalam apo, guru ko? Ado nan di tapi lawik bagai. Dalam suasana malam minggu. Malam minggu baru ya. Ya. Karena cuaca lah lumayan rancak sajak sejajar limo planet di bumi 24 Juni petang. Ya. Sabat. Sajak tadi siang. Sajak tadi siang. Ya kan? Jadi nan mungkin sadang masih bermalam minggu di tapi lawik, ya kan? Atau di resto atau di tampek-tampek duduak. Dan juo nan indak bamalam minggu, model nan tuo-tuo model awak ko kan indak ado malam minggu lah. Indak, tu awak siko, eh. Siko ko malam hari ni ko. Iya. Nan tuo-tuo model. Dah, beko kami. Oh, di gini ko. Dah, siap ko kami bapai malam minggu. Siap. Pai nonton. Tangkok apa PP le. Ya kan? Ya. Jadi mungkin ado dunsanak kito nan di rumah nak niang ya. Ya. Ado nan di lapau gitu kan, ado nan sadang di pos rondo, atau nan sadang batamu ka rumah kawan atau dunsanak. Ka rumah sanak. Ka rumah dunsanak. Ataupun ado nan di rumah sakit. Ado nan nonton dunia. Ado nan nonton dunia. Ado nan manonton dunia. Selamat malam pulo untuk dunsanak-dunsanak kito nan sadang manyaksikan kito melalui live streaming dan media sosialnya. Di sampiang Malam Bagurau Padang TV ko bisa disaksikan bak kecek-kecek tadi melalui siaran televisi nan kini ko. Iya. Ya kan? Ado duo versi, versi analog dan versi digital, ya kan? Sanak di rumah, nah, kini ko malah kito manonton acara Malam Bagurau. Bagurau kito malam. Bagurau kito. Magurau kito bisuak beko. Ya, tapi itu don, Tin. Apo? Sia nan kito ka imbau dulu ko. Nanti mau toko mota, sih ko hari jodoh. Indak. Oh, sia nan nio uniang imbau ko iyo lah. Kalau sia? Kalau awak kok dapek, kok dapek awak kan. Dajung ko kan kini masih sorang baru ko. Ndak makasuik duduk di sinan tu betul. Oh, duduk. Kalau uniang, uniang beko uniang kawan ni beko. Karena kito bintang tamu kito ado duo pasang ndak ya? Duo cewek. Oh, duo cewek, duo cowok. Jadi kito bagi, kito bagi. Di sampiang Dajum mungkin Dajum pilih sia, nan ijau atau nan putiah gitu. Iya. Iya. Nan partamo betu bah. Hani. Hani. Berarti Dajum Rhoma Irama gini tu mah. Silakan Hani pindah ke situ. Iya, silakan. Abang Embong awak, awak pindah ke siko. Iya. Ke kursi ko. Lah tingga se. Tu lah salah Ani ko ciek. Asal lah diimbau urang lah tingga se pakakeh lah. Nyo walaupun awak diimbau urang, pakakeh awak baok ya nak. Sia namo adiak ko? Oh, on Madina. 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 Moza lah tibo dah. Iya. Nah, Madina. Jadi itu untuk memudahkan kawan-kawan nanti untuk pengambilan angelnya kan. Nah, jadi bisa tembak kemari, bisa tembak. Iya, iya, iya. Oh, pindah etek ti kemari sampiang Moza. Nah, adik-adik dari sanggar bisa ka muko, bisa terjangkau nyo beko. Iya, silakan diponuan ruang muko dulu. Itu ndak usah baduo-duo. Pindah sebelah lain, ndak ada. Kursi masih banyak. Malakik 2024 bisa sembarang duduk saya. Ndak nyang ya? Iyo, betul. Kalau 2024 bayar salah. Indak, 5.500 tadi, Omong Udin. Disangko Udin tu tadinyo kembar siam. Mah. Nambah duo tadi itu bapisah no. Siam ko lai tahu, Tin? Apo tu? Nan siam tu. Ndak nyang. Siam? Iya, siam ko lai tahu tu. Iyo lah. Siam ko minantu Tek Mawar. Ndak nyang ya? Iyo, kalau nian siam ko tambah sepa ya. Siapa? Siampa. Siampa? Iya. Aduh, aduh. Oke, silakan. Malai. Jadi bertambah rami. Jadi ibu-ibu nan di belakang, nan di kursi urutan 400 ke belakang, silakan maju ke urutan 125 ke mungko. Iya, diisi dulu bangku-bangku kosong nan bagian ka mungko yo. Nyo malam wak bagurau ko, Bu, ndak nyo bintang tamu se beko nan ditodong doh. Ibu-ibu nan hadir beko ditodong juo. Ah, tu. Ditodongnyo bukan dijambret nyo. Dah tu ah. Nah, tapi ado ditanyo. Kanai apo, Udin? Ditanyo gitu, gitu. Sangko kok kanai jambret tadi. Ya, kadang-kadang ado bintang tamu ko nan unik bagai. Salah satu contohnyo tu di lantai, di ruang apo? Di ruang make over. Ado uni nampak ambo anak ketek umur kiro-kiro bara tu, 8 atau 7 bulan, ya? Umur-umur setahun mah. Umur setahun, ya kan? Iya. Nah, kan unik. Dengan atau antusias uni ko menyaksikan Malam Bagurau Padang TV, ya kan? Nah, kamari uni tu malam minggu tu. Ketek ko yang penting awak nonton Malam Bagurau. Heeh. Iya. Kalau ado gendongan tu, cek lain ni pinjam awak ni, bia awak gendong Ontin tu model itu dulu gitu. Sia nan ka digendong? Ontin digendong takah itu. Oh, ya lah, ado-ado aja. Oke lah, dunsanak-dunsanak nan di rumah ya, tanpa mengurangi ya, mungkin. Tapi gue efek lah lamo ndak siaran mungkin. Tanpa mengurangi raso-raso, apo namo itu? Raso-raso cangguang dunsanak-dunsanak, tanpa raso-raso bosan, kan gitu kan. Jadi, inyo ka inyo, saya mah bosan inyo ni, matiin TV ko leh, ko goreng lah ampek abih, ah, tu je lah. Ndak, ndak. Ndak. Dengan hadirnyo awak batigo di siko, sebenarnyo awak barampek. Kito sapo lah kawan kito nan tingga, ciek Malin Tirih, ya kan? Nah, mungkin iya. Iya kan? Iya. Iya. Mudah-mudahan beliau, mungkin beliau kini sedang Malin Dirih atau Malin Tirih? Malin Tirih. Malin Tirih. Iya. Oh, Malin Malin Tirih. Kayaknya Malin Dirih je. Kalau bahasa Indonesianya Malin Bocor itu. Malin Tiris. Malin Tirih. Iya. Oh, begitu. Mungkin beliau malam ko ada sebuah kegiatan, mungkin barangkali, tidak bisa dia ke sini. Kita doakan sehat walafiat nanti dia, sukses dalam berkarir, sukses dalam apo agenda hari kini ko. Dan mudah-mudahan di 2024 beliau duduak. Eh, onyo. Jalek lah, jalek lah. Jalek lah ka iyo. Sasudah kecek Ontin, apo kini ko? Iyo, sasudah kecek petek, kan tu. Ya kan, nan pertamo tadi lah dibuka dengan opening, openingnya dengan lagu Minangkabau, ya. Iyo, Minangkabau. Minangkabau lah dipandu langsung dek amak kito, Amak Lydia. Langsung lo ka tari pasambahan. Langsung tari pasambahan. Nah, sudah tu apo lai? Di urutan ketigonyo, mengheningkan ciptanya. Iya. Ya kan ndak, iya ndak ado tulisannyo doh. Iya, ndak ado mengheningkan cipta. Itu mengheningkan cipta berarti. Ah, nan kaampek lo. Nan kaampek. Ah, yo, nan kaampek. Nan kaampek, ah, tahu. Nominasinya adalah, ya, nan kaampek ko adalah tari sapu tangan. Ah, tari sapu tangan. Sapu tangan, ya? Ya. Tari sapu tangan. Ya, tari sapu tangan. Iyalah. Tari baliak. Hah? Dek awak ndak nampak, dek awak lah tuo ko panjang lah kapu, eh. Indak, iko nak tanyo kini ko tulisan sia gitu. Indak, dia tulisan dokternyo. Jadi sebelum kita hadirkan adik kita Hani ko. Ah, sebelum kita tampilkan adik kita Hani, kita saksikan dulu tari sapu tangan. Tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Saiyo Sakato. Ingat, mulai bulan Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. Sumbar rancak banget. Nah, di situlah saya. Maksudnya apa? Saya kan bukan paranormal gitu. Upload itu pertama kali film. Atau gimana ini? Kita sendiri ada di nasional juga. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Eh, kama, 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 kama. Eh, kama. Kama, ndak, ndak. Siko lah, Udin. Nyo rem ndak ado doh. Anu, Udin cari ka situ. Oh, rem kereta api, direm Senayan Kamih berarti. Alah, diagiah posisi nan rancak, inyo maheboh juo. Tapi itu, Don Tin. Ya. Ari ko lah batambah malam juo, nah. Iyolah. Maju si kumbang wak tadi, nyo. Oh, penasaran, Uniang? Oh, iyolah. Oh, gitu. Langsung saja kita panggilkan Bang Jum si Kumbang. Tepuk tangan lah ciek dulu, ah. Tepuk tangan lah ciek. Awas dulu baju amai-amai belalang kupuk. Ya, inilah dia Bang Jum si Kumbang. Iya. Silakan, Bang. Baa kok selalu diapian kami nan jantan-jantan ko di tangah, kan iko jadi pertanyaan ndak, Bang Jum, ya? Ontin. Ngenek saja. Sangaik tingginyo, ya. Odin, Bang Jum tu. Halo, Bang. Baa dek bapanggia ambo ne? Hah? Ado magi kupon? Rencana iyo ka magi kupon korban. Alhamdulillah. Kalau malam minggu ko, duo kupon mah. Duo. Kupon kimchi, kupon korban. Ah, iya. Sehat, Bang Jum? Alhamdulillah. Terakhir, lagu utang, Bang Jum? Terakhir lagu ambo, Galeh Indak Balabo jo Mak Ciwel. Galeh Indak Balabo. Nasib Urang Panggaleh. Nasib Urang Panggaleh. Oh. Nasib Urang Panggaleh. Iya. Kadang-kadang nasib urang Panggaleh ko elok. Saketek galehnyo labo banyak. Aduh. Iyo, batua ni. Iyo. Urang Panggaleh ko urang paminum ko, ndak? Tapi galeh ganjia, ya? Ah, galeh ganjia, Bang Jum. Baa galeh? Galeh onderdil. Onderdil urang. Oh. Onderdil. Oh, ndak onderdil oto doh? Ndak. Urang? Onderdil urang. Oh, iyo, Bang. Spare part. Pakaian dalam istilah. Oh, baa model lagu tu, Din? Baa model lagu tu, Din? Ah, penasaran, Uniang? Penasaran bana ko. Langsung saja. Ah? Ado lagu, eh? Oh, ado lagu, eh? Itu duet, ndak bisa. Tadi awak batanyo tadi, lagu terakhir. Oh, itu ndak lagu. Oh, ndak lagu. Sangko kok langsung kali. Nyo nan lagu dah, dok. One, one, ado piti 15. Iyo, iyo. Eh, ado piti 50. Nyo keceknyo lagu urang gilo, urang gilo, nyo caliak jo konten. Baa ko. Indak, Bang Jum ko kan batanyo, ma nan rancak jadi urang gilo daripado urang waras. Ah, tu ah. Eh, itu nan batanyo. Kalau Niang ma miliah? Itu ado judul lagu itu. Ado tu, ado tu. Iyo. Sabana sero jadi urang gilo. Bahkan awak hafal lagu tu dah awak, Mas. Ado, ado lagu itu. Ado. Lain. Ada dong. Jadi banyak lagu ciptaan, ciptaan Bang Jum atau Bang Jum tukang lagu, eh? Tapi iko ko ado lo lagunyo, Anak Tirih Nan Malang. Iya. Ah, dia. Itu Bang Jum nan langsuang malagukan atau, Ani. Ani. Oh, yang Ani. Ah, penyanyi pendatang baru dari Batu Sangkar. Oh, dari Batu Sangkar. Iya, iya. Akan tampil dulu. Kita tampilkannya dulu. Oh, tampilkannya. Indak, indak Bang Jum nan tampil dulu. Jadi juo. Ah, kiro-kiro malam ko nan partamo ko apo lagu Da Jum dulu? Jadi urang gilo gitu. Jadi urang gilo. Iya. Sabalun awak tanyo, bialah Da Jum se malagu dulu sana. Iya, inilah dia. Tunggu dulu nih, tunggu dulu nih. Sabalun urang gilo, sabalun dia, salah persepsi urang. Iya. Ambo nampak urang gilo di muko. Iya. Pikia rancak lo jadi urang gilo. Ah, tu? Babaju indak. Puntuang rokok diisok, makan dimakan sanang, tapi nyo dak ado masalah doh. Iya, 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 iya. Nan biaso kanai tangkok urang gilo, urang waras. Urang waras, nak urang gilo mah pandai kanai tangkok. Iyo. Iyo. Jadi aneh ka jadi urang gilo, apo jadi urang waras? Ndak, bialah jadi urang gilo salah. Nyo pilih jadi urang gilo. Kawak saparo salahnyo. Tapi ndak di Kota Padang ko doh, di nagari lain. Gilo, gilo balagu. Gilo balagu. Ya, kita saksikan penampilan Da Jum Sikumbang dengan judul lagu Sabana Sero Jadi Rang Gilo. Tepuk tangan yang meriah. Yo, urang gilo, sabana sero jadi rang gilo. Yo, urang waras, labiah gilo pado rang gilo. Indak takana bisa lalok, diagiah urang bisa marokok. Dima pai indak kanai tangkok, dima sajo mato bisa lalok. Yo urang gilo, urang gilo. Sabana sero jadi rang gilo. Iyo urang waras, urang waras, labiah gilo pado rang gilo. Nan ahi digigik rangik, sabana kebal jo panyakik. Jalani hiduik indaklah sulik, apo lai kapalo sakik. Iyo urang gilo, urang gilo, sabana sero jadi rang gilo. Iyo urang waras, urang waras, labiah gilo pado rang gilo. Ma ado urang gilo bagunjiang-gunjiang? Ndak ado doh, nan bagiliang ko urang waras. Ma ado urang gilo mamparabuikan tanah bagai? Nan mamparabuikan tanah ko urang waras. Iyo indak pernah paniang, apo lai karajo bagunjiang. Indak ado mangecek anyo nan santiang, iduik bebas kapalo ndak pusiang. Indak ado mangecek anyo nan santiang, iduik bebas kapalo ndak pusiang. Yo urang gilo, urang gilo, sabana sero jadi rang gilo. Yo urang waras, urang waras, labiah gilo pado rang gilo. Hei! Ma ado urang gilo kanai tangkok? Nan kanai tangkok ko urang waras. Oke, tapuak tangan sakali lai untuak Dajum Sikumbang. Sabana sero jadi rang gilo. Iya. Iya. Tapi mudah-mudahan ndak gilo, ndak, Dajum. Hah? Kalian ndak gilo, wak siap mulai, nak. Tapi rang gilo pandai nyanyi. Rang gilo pandai nyanyi. Nah, lain ngomong lo. Iya. Lain lo, Din, lagu rang gilo kan. Hah? Iyo. Jadi, lagu rang gilo tadi ko ciptaan sia tu? Ambo sendiri. Oh, Ajum sendiri. Ndak, makasuiknyo, Dajum tadi kan carito nampak urang gilo gitu kan. Di muko, ndak di sampiang lah, ya. Di muko, ya kan. Iya. Iya, di muko gitu ya. Nampak urang gilo. Kini ko urang gilo tenar. Ndak, nan biasonyo kan, nan biasonyo kalau salah seorang seniman ko menciptakan lagu kan tu apo nan menjadi, nan terjadi jo inyo ataupun nan sadang nyo alami. Iya. Kan itu nan takuik tadi kan. Dan jugo nyo pernah mengalami apo lo gitu ah. Ndak, kalau Bang Jum ko nyo istilahnyo apo nan nampak tu jadi lagu. Iyo, nak, ya. Iyo. Tapi ambo pernah dapek kejadian menarik jo Dajum ko, ciek. Ah, tu. Sabalum lagu jo Mak Ciwil Patang, ado lagu sabalum tu. Ah, tu. Tentang sebuah objek wisata. Caritonyo Dajum ko baru jago lalok ko. Di apo? Di Marawa. Di, iyo. Baru jago lalok, langsung telepon studio, buek musiknyo, ko liriknyo gitu kan. Iyo. Langsung tibo Dajum di Padang, langsung dubbing, langsung malam tu syuting sakali. Iyo. Hai. Iyo. Jam 11 malam langsung tayang, eh. Weh, apo judulnyo? Judul, Jago Lalok. Judul, judul. Marawa. Kakak jo jando. Oh. Anak itu, Dudin. Ko, Iya. Nah, Dajum ko malam ko nak nyang yo, mambawa tim-tim ni, manajemen ni. Iya. Ado salah seorang adiak kito yang masih, dari ma tadi, Dajum? Batu Sangkar. Batu Sangkar. Bisa kita tampilkan di siko, Hani? Ado Ani. Ado Ani. Ani. Ado Madina. Madina. Iya. Hani dulu. Nan sudah Bang Jum ko kan Hani nan ka tampil. Iya, Ani lah. Iya. Iya. Halo, Hani. Halo, Uni. Ade, iya, cantik kali. Rancak bana. Masih sekolah, Hani? Masih, Ni. Kelas berapa? Tamat. Tadi nyo juruak bahaso Minang tadi, nak nyang. Kini lah bahaso Indonesia lah, nyo. Iya. Kelas berapa tadi? Tamat itu, MTsN. Oh, MTsN. Lah selesai, tanyo lah lai. Nah. Nah, awak pertanyaan Ontin tadi tu, gitu kan. Apa? Apa pertanyaan Ontin tadi? Apa tu? Masih sekolah ni, gitu kan. Iya. Kalau dijawab jo bahaso kampuang ni, baa bunyi gitu. Oh lah, masuak sekolah ni dah. Baa caro gitu. Ah, iyo baitu. Itu kan. Di ma di kampuang Sangka, eh? Sangka. Kelas berapo ni? Kelas berapo? Kelas 3, Ani. Eh, kelas 3, eh. Karena awak di Sumatera Barat tu kan beraneka ragam, gitu kan. Iya. Iko Dajum Sikumbang, kok dapek inspirasi dia nyata gitu. Iya. Kalau Dajum Sikumbang, Kumbuh ada. Heeh. Kampuang di ma ni? Di Batusangka. Ndak, Batusangkanyo di ma makasuik gitu ah. Iyo. Oh, Hani di Batusangkanyo di Sungayang. Oh, alah, alah, bara lamo Hani pandai balagu? Hani balagu dari SD ya, Bun, ya. Oh, dari SD lah pandai Hani balagu. Alah. Ado lagu Hani, Hani bawaan? Oh, alun lah. Alun. Baru kini lah kalau ni. Eh, kini tapi baru. Tapi memang batua lagu lamo berarti nya. Gadis Sungayang tu memang terkenal cantik-cantik. Makasih Uni, kan ado lagu judulnyo Hani lah, ado Hani bawaan lagu Hani. Oh, lagu Hani. Yo. Mungkin alun apo. Mungkin alun. Iya. Tanang sajo lah. Iya. Malam ko Hani, a lagunyo rencana? Anak Tiri Nan Malang, ado. Anak Tiri Nan Malang. Oh. Masih di album itu jo, Banyang? Iyo, masih alur-alur nan samo. Iyo. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak nan penasaran, baa pulo kisah dari lagu Anak Tiri Nan Malang ko? Kito saksikan se langsuang. Jadi, kita saksikan penampilan Hani dengan judul lagu Anak Tiri Nan Malang. Tepuk tangan yang meriah. Iya, ndak. Iya. Aduh, sadiah bana lagu dari Hani tadi ko nyo. Di ma kau dapek kunci deh? Kau suruah kunci tadi mah. Ai. Ya. Apo mah? Oh, iya. Oh, lagu tadi. Oh, lagu tadi tu. Coba tadi, ya, takaji. Yo, tu trailernya tu mah. Ya, trailer. Masalahnya awak di lantai 12, kini payah awak lari ke bawah. Iya, awak cameh, awak kok sangko kok Sambil duduk awak di situ, mota saketek jo dajum beko kan, perihal masalah. Ya, tarilah ni. Iya, oh, betul. Iya. Ditanyo ka dajum saketek kan, baa lo, anu kono. Tercipta gitu kan. Kalau danga lagu tadi sadiah bana lagu tu. Sadiah, ya? Iya. Awak sana mandanga mah, balinang-linang aia puak deh. Aia mato tu. Iya. Kalau boleh tahu berapa lama proses penciptaan lagunya tu, Bang Jum? Kebetulan lagu ko inspirasi ambo dan diciptakan oleh sahabat ambo Roni Parau dari Pekanbaru. Ya, Roni Parau. Ambo minta request lagu ko, dan lagu ko adalah satu pedoman untuk kito. Sasayang-sayang urang lain, ndak ado ka sasayang urang tuo sendiri. Itu konsepnya. Oh, itu. Sasayang-sayang urang lain, ndak ado sasayang-sayang urang tuo doh. Tapi itu tu kok berbeda caritonyo jo kami, gitu loh. Ndak, kadang-kadang taraso dek kasih sayang ibu ko apabilo nyo lah ndak ado. Oh, baitu. Wakatunyo iduik iyolah kan. Tapi kalau lah nyo ndak ado baru taraso, memang ibu lah yang nomor satu. Baa Uniang, iya. Uniang, ya taraso kan? Taraso bana. Iyo, itu pacak ya betul kan? Iyo. Iyo, itu semua nangis kalau dulu. Iyo, Inok mandangan tadi lagu Ani tu. Kuaik bana pacik mania. Ndak tahu. Lah, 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 lah. Biko dibali karupuak apo, karupuak leak aja. Apo? Wah, lagu Ah, nan ka dibalian. Karupuak leak. Anu, karupuak leak. Kalau di kampuang ambo karupuak leak, namo kalau suka namo. Karupuak kuah. Karupuak kuah. Nah, ado duo lai bintang tamu nan dibaok Dajum kamari kan, di bawah manajemen Dajum. Nan partamo ado Uda Embong Weni. Iya. Ndak penasaran jo Uda ko tu? Ba. Kalau dibaco namo kan agak unik, Embong gitu kan. Embong. Iya. Terus? Embong Weni, Weli, Weli Embong. Nah, itu doh. Awak tanyo ka nyo sia magiah namo tu. Ya, awak imbau sajo Uda tu kamari kita. Awak interogasi Uda tu siko. Capek dah, capek dah. Itu imbau. Weli Embong. Tanyo Uda kali nyo. Iya. Ndak, sangko ko Ah, di tangah Uda ko, nanti di sampiang Uda tu. Iya, di balik Uda tu nanti, nah, sudah Uda tangah. Oh, betul. Iya. Nah, Embong, selamat malam. Selamat malam, Ibu. Oh, Uniang. Uniang. Uniang, ya. Gagah bana, Embong, di ma? Ndak panggilannyo ko, Uniang. Alhamdulillah, lah gagah sajak jalang lahia. Iya, di ma Embong tinggal? Di Payakumbuah. Oh, Payakumbuah, ha? Iya. Oke, Pasar Kabau dak, ah? Pasar Kabau. Ndak, ndak. Boleh, boleh itik musuh bani Pasar Kabau. Oh, di baliak Pasar Kabau. Taruihnya, taruihnya. Ya, kini perihal masalah namo Uda tadi tu. Namo Uda ko aslinyo sia gitu kan. Iya. Nan diagiah amak jo abak sangkek lahia sia namo Uda? Nan diagiah amak jo abak dari lahia, M Rizal namo. M Rizal. M Rizal. M Rizal. Nah, namo nan kini ko sia nan magiah tu? Kawan-kawan nan magiah. Oh, kawan-kawan. Kawan-kawan magiah, maimbau Embong, Embong, cek kan. Jadi, Uniang bisuak kalau pai Payakumbuah, Uniang cari Embong, betul? Iyo. Nah, ado saketek dah kita. Embong ko apo kita? Sombong. Kalau endong jaleh tu, Sarawak gitu. Sombong. Embong ko apo gitu dah? Atau ko embong ko identik dengan gerbong atau apo? Gapuak, kalau gapuak kan ado aponyo, puak-puak gitu kan. Nah, ya kan? Tumbuang tu mah. Sudah marang. Buang-buang gitu, gambuang gitu. Iya, gambuang caliak kamari. Bang Udin, Embong tu, dek awak, MC paliang buncik di Payakumbuah. Jadi sebenarnya Embung, Embung sebenarnya, Embung. Sembun. Jadi ditukar, Embung. Samo jo. Jadi, bahaso kampuang Embong. Oh, Embong. Bahaso Indonesianya Embung. Nah. Iya. Kalau samo kayak di Jawa mah, Bang Udin. Iya. Anoman Obong. Ya. Oh, iya. Nah, terus yang di belakang Embong tadi tu? Weni. Weni. Namo urang rumah, Weni. Ah, berarti katiko Uda ko, nyo Uda ko tigo kali ganti namo. Namo partamo nyo agiah dek urang gaek. Nah. Tantu ado namo nyo agiah dek kawan-kawan. Tantu ado namo nyo agiah dek kawan kawin, cek. Jadi tigo lengge, ya. Tigo kali. Nah, itu dah. Malam ko lagu Uda Embong rencana ko. Ngomong-ngomong, singlenya lah bara buah gitu? Samo Bang Jum duo. Duo, apo-apo situ? Duo buah. Nah, tu lagu-lagu Bang Jum tu, ado lah lagu Embong tu. Lagu Bang Jum. Lagu Bang Jum. Lagu Bang Jum. Ah, kini ko Bang Jum, Embong ka malagu apo tu? Oh, nan Taragak Dunia, ah. Nyo duo ko. Oh, nyo duo. Duo. Nasib Seorang Seniman. Terus? Samo Ikhlas. Apo? Ikhlas. Ikhlas. Ah, nasib seorang seniman. Salah awak dek seniman. Awak dek seniman, iyo. Samo-samo seniman lah. Iyo, baa lo pulo nasib awak ko nak, ah. Iyo. Awak danga lah dulu nak. Baa bana lirik. Sabananyo Uniang ndak seniman doh gitu. Seniman tu laki-laki, Nyang. Oh, awak siapo seniman? Kalau nan padusi senimis. Nah, Uniang, Bang Udin. Ah, sebelum, kan ke sabanta lai awak manyaksikan Bang Embong ka balagu. Ah, so siap-siap lo untuk penampilan tari berikutnya. Iya. Tari a namo tadi tu, pokoknyo ado lah tari sudah ko. Iya. Gadih Pasisia. Dari pasisia atau gadih, ha? Gadih Pasisia, ya? Gadih Pasisia. Gadih Pasisia. Kini jadi, awak saksikan dulu Bang Embong ka balagu. Nah, dalam lagu, dalam lagu Nasib Seniman. Kito saksikan penampilan Uda Embong Weni. Tepuk tangan ciek dulu. Demi anak dan istri. Aku hanya orang biasa yang tak luput dari kesalahan. Aku bukan orang sempurna yang selalu berkekurangan. Pergi pagi, pulangnya malam, dapat sekedar untuk makan. Joget bernyanyi pekerjaanku, walau terkadang banyak rintangan. Aku hanya orang biasa yang tak luput dari kesalahan. kan selalu berusaha. Semoga rezeki selalu ada, berdoa pada Yang Kuasa. Aku hanya orang biasa yang tak luput dari kesalahan. Dari hati yang paling dalam, ku rela berkorban untuknya. Anak istri yang ku sayangi, nafkahmu akan ku perjuangkan. Tabahkanlah, tabahkanlah, ku kan selalu berusaha. Semoga rezeki selalu ada, berdoa pada Yang Kuasa. Aku hanya orang biasa yang tak luput dari kesalahan. Halo, halo. Iya. Rancak, Niang. Ndeh, sadiah. Iyo, bana, lasuah lagu. Taraso. Ayuk partamo se lah mulai tu. Babayo lagu main. Indak sangko, "Ani, tolong sampaikanlah." Kayak gitu tadi. Iya. Perasaan. Idenya barangkali dari Bang Jum, kayak gitu. Idenya. Oh, idenya? Ide irama pertamanya tu. Berapa kali, Bang Jum? Berapa kali ide iramanya itu? Banyak. Banyaklah idenya. Banyak. Ya, kali. Kita sapo dulu dunsanak kita melalui media streaming, ado fanpage Facebook Padang TV yang pertama, ado Kembar Lenu, Kembar Lenu, Kembar Leno atau Kembar baa? Kembar Lenong. Ya. Ado Fun Voucher hadir mengikuti acara Padang TV, ado Ersol kan. Apolah baco ko, dak tantu doh, doh. Mana Bengkulu Selatan, lai nonton. Mantap Bang Jum Sikumbang, sukses selalu. Ah, dapat salam. Amin, Bengkulu. Bengkulu. Hadir ya. Terus? Sudah tu Erniwati Hasan, Malaysia hadir sanak, bagus karya-karya Bang Jum Sikumbang. Ya. Luar biasa. Bantuaknyo Bang Jum ko ado jo konser bisuak ka Malaysia bantuak mah. Iya, Pak. Bisuak tabang lo nyo ka situ lai. Lai buliah lo kirim salam untuk urang di rumah, buliah? Buliah, Bang Embong. Ya, buliah. Ka sia, Bang Embong? Untuk pemirsa yang di rumah yang lagi nonton live Padang TV, ya. Ya. Malam ini ado kakak ambo, Kak Ida, samo ananda tercinta, Inel, ya, beserta keluarga. Semoga sehat selalu. Kalau ndak salah di Lubuk Buayo. Di Lubuk Buayo. Oh, di Lubuk Buayo. Lai dakek dari Padang TV. Lai manonton Inel tu? Lai. Lai manonton, alhamdulillah. Ya. Dan juga buat keluargaku di Payokumbuah. Ah, ini yang disalami sado. Disalami sado lah, ya. Iya. Tapi saketek pertanyaan untuk Da Embong. Apo? Da Embong aslinyo memang apo? Payokumbuah. Payokumbuah. Maksudnyo memang urang entertainment gitu. Kalau lagu tadi kan mencerminkan urang entertainment tu. Iyo, iyo, iyo. Maksudnyo urang entertainment. Seniman. Seniman. Iya, seniman. Seniman bahasa. Jadi, Bang Udin, karajo awak tiok hari, dari tampek baralek siko, pindahlah baralek siko gitu. Pai malagu-lagu, eh. Iya, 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 iya. Oke, Bang Embong, terima kasih banyak. Iya, terima kasih, Bang Embong. Silakan kembali ke posisinya masing-masing. Ya, semoga sukses selalu, Bang Embong, ke depan. Iya. Lah, Bang Udin. Ah, lah tigo kito malagu, ado Da Jum Sikumbang jo lagunyo Sabana Sero Jadi Urang Gilo. Iya. Ado Hani dengan lagunyo Nasib Anak Nasib anak nan malang. Anak tiri yang malang. Anak tiri nan malang. Anak tiri nan malang. Ado Da Embong Weli dengan judulnyo Nasib Seorang Seniman. Iya. Ah, katigo-tigo nasib. Nasib. Iya, nasib. Iya. Nah, nasib malam kini kan alah balagu-lagu wak dari tadi tu. Malam kini ko banyak nasib. Banyak nasib, ya. Madu nasib, ya. Madu nasib. Kami madu nasib di siko, ah. Iya. Jadi, setelah kita tampilkan nan balagu-lagu dari tadi, ini wak saksikan kembali tari-tarian. Ya, tari-tarian dari adik-adik kita sanggar Saiyo Sakato. Oh, Gadih. Saiyo Sakato. Saiyo Sakato. Saiyo Sakato. Dalam tari Gadih Pasisia. Kita tampilkan penampilan adik-adik kita dengan sambutan tepuk tangan yang meriah. Ayo, ko, apo ko? Ayo, masuklah, Diak, ndak ada. Ah, namo tarinyo, Diak? Masuklah. Iya, masuklah. Apo namo jua ko? Lapek, onde-onde, apo? Ndak ada sih. Oh, ndak ada. Tarinyo apo namonyo? Gadih Pasisia. Surang sajo manari. Surang. Surang sajo, mambao bakua ko. Iya, lah siap? Oke, lah siap, silakan menghadap ke kamera. Iya. Nah, menghadap ke kamera. Lai ndak ka tasungku beko ko. Ah, taserak. Ndak. Nah. Oke lah, dunsanak di rumah, mari kita saksikan Gadih Pasisia. Pasisia. Jan pai dulu. Jan pai dulu. Ya, ya. Wak lah salasai tadi. Ya. Sangatlah menguras tenaga, ya. Kamari dulu. Iya. Awak sabalun jadi anggota DPRD ko wajar mananyo urang. Ya, bisa, ah, bisa. Bah? Sebelum jadi anggota DPRD gitu. Itu buliah nanyo. Iyo, kalau Ontin takah itu lo, sebelum Ontin jadi anggota dewan, Ontin masih bebas melakukan apa saja dengan audiens kan gitu. Iya. Halo, sayang. Namanya siapa, Adinda? Onsel? Onzel. Kampung asli? Kampung asli Bukittinggi. Oh, Bukittinggi. Oh, tinggal di Bukittinggi, tarinyo Gadih Pasisia gitu ya. Iya. Gadih Pasisi. Gadih Pasisia ko sebuah tari, namanya ko katidiang apa? Iya. Katidiang. Katidiang. Bang Jum batanyo di mana? Di mana Bukik? Bukiknyo di apo, takeh nasi goreng Bukittinggi. Oh, Sungai Buah. Sungai Buah, ya. Hebat dia Bang Jum, ndak ya? Kalau awak tanyo dakek, ndak, kalau di mana Bukittinggi, dakek nasi goreng Bukittinggi, banyak nasi goreng Bukittinggi mah tu. Iya. Kalau ndak, tu tahu, Sungai Buah. Ontin nyo batanyo, Bang Udin. Itu yang ketek-ketek ko, tari tu yang tadi ko, nan ketek-ketek ko. Oh, beko nyo dulu tarinyo. Ya, itu memang tari Gadih Pasisia ko memang pakai, apa namanya ko? Katidiang. Katidiang. Bakul ya, bakul bahasa Indonesia. Iya, bakul. Geser adik ke situ. Nah, tangah setelah. Kamari, Cel. Lai ko mati katakuik. Saya dah Ontin, jalan Ontin langsung tik vaksin nyo. Iya. Itu, ado apo tadi ko? Tapi beko pertanyaan ko ka penata tarinyo ko kito tanyo gitu kan. Apo tu? Kenapa tari Gadih Pasisia ko kan pakai anu ko? Pakai bakul. Pakai bakul itu kan. Inspirasi tu, carito tu, legenda itu, apo tu? Dari ma dapek? Dari ma dapeknyo gitu kan. Nah, apakah memang Gadih Pasisia itu identik dengan katidiangnyo, baa namonyo kah? Iyo. Pak, memang nyo jadi bujang pasisia lo. Ndak, awak ndak ada. Oh, cukuik jadi bujang marando. Oke lah, Bang Udin, tanpa kita menunggu lama-lama ya, silakan kembali Onsel ya. Iya. Uniang, mau Uniang. Uniangnyo apo? Pai rapek lu. Pesawatnyo tibo. Oh, iya. Jadi, oh, ndak, adik-adik ko lah mangantuk ah. Hah? Baik, hadirin yang berbahagia, pada sesi ini kita akan mencari nominasi pemenang dari aktor, indak itu dah. Ndak itu doh. Iya. Baiklah, dunsanak nan di rumah, mari kita saksikan kembali penampilan dari adik-adik awak. Iya, adik-adik awak. Nah. Iya. Silakan adik-adik awak nan ketek-ketek ko maju ka siko. Iya. Akan menari nan berikutnyo. Tari apakah namanya? Iya. Langsung kita panggil dan kita bincang-bincang manja dulu. Iya, kita bincang-bincang manja awak dulu. Iya. Halo, Dedek Manis. Alun tibo lah. Alun. Iya. Iyo, karena ndak sabar dari tadi awak ni mancaliak ya. Kuah. Berarti nan tingginyo di tapi ka tapi. Ya, siko nan tinggi, nan tinggi siko. Nyak. Ciek lah nan tinggi. Nan tinggi di tangah lah, karena sorang. Lah paham tu. Kalau iyo, susunannyo lah oke. Ya kan? Baa kok tibo di awak nan randah, ya kan? Siap, gerak. Apo se, still se, still se buliah dapek sadolahnyo. Ah, tu. Kelas bara, ama mic tadi, Tit. Ah, mic tadi. Ambiak mic tu, Cik. Pinjam awak mic, mic petek. Ko adi siko. Ah, ko. Lah. Ah, ko. Masuk salah ndak? Aduh, aduh. Nama siapa? Kanza. Kanza. Siapa namo? Kanza. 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 Di mana Kanza sekolah? Di SD 51. SD 51 ko di mano ko, Nak? Di Salak. Di? Di Salak. Di Salak. Di Salak. Salak Tigo. Salak Tigo. Iyo. Salak Tigo ko di mano? Di Gunuang Semeru ni, nah. Gunuang Semeru. Iyo. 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 Nah, lanjut lah, lanjut. Sabalah Kanza, iya Kanza tadi. Ya, sabalahnya. Namo sia? Raisa. Raisa. Raisa namo. Ya, Raisa. Kelas bara? Kelas ampek. Kelas ampek. Kelas ampek. Samo sekolah? Samo. Samo. Sabalahnya? Ndak ado berang om tu, Nak. Ya. Nah. Sia namo? Ndaknyo berang tu. Ah, sia? Hafizah. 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 Ado lagu ya, Nak? Hafizah. Iya, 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 iya. Samo sekolah? Ndak. Di mana sekolah? Beda. Wak cakak nyo, Pak. Hah? Al Azhar. Al Azhar. Iya. Wak nak kawan nyo, Pak. Sulaiman berarti ya? Iya. Ah, samo jo om dulu mah. Om dulu sekolah dulu mah. Iya, iya. Tapi sekolah tu alun ado katiko tu lah. Iya, gi ka Pak tu liak, gi ka Pak tu liak, corong tu liak. Eh, kamari, Nak. Ai, sia namo, sayang? Dea. Dea? Dea. Dea. Kelas berapa, Dea? Tapi cok zoom wajahnyo. Bantu Alifia Alimin saketek-ketek ndak? Iya, mana? Iya kan? Ah, itu. Iya kan? Iya. Ah, penasaran kan? Iya, jadilah. Iya kan? Iya. Kelas bara si Via? Eh, siapa tadi? Dea. Ah, Dea. Kelas bara? Kelas 5. Kelas 5. SD samo? Ndak. Di mana sekolah? Di MIN 2 Kota Padang. Di Binuang? MIN Binuang. Di mana tuh? Binuang. Binuang. Iyo, Binuang buat luang. MIN 2. Oh, MIN 2. MIN 2. Oh, MIN 2. Tu mangkonyo, jan gaek je capek. Iyalah, iyalah, iyalah. Malam ko rencananya, judul tarinya? Tari Alang Babega, Alang Maraok, Alang Babega. Alang Maraok samo Cewang. Tari yang dulu mah, Alang Maraok dulu. Ya. Bisa tersambung dengan MCR Tari Alang Maraok, oke? Oke lah, dunsanak nan di rumah, tanpa kito buang-buang waktu, langsung saja kita saksikan penampilan adik-adik kita yang akan manari Alang Maraok di Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Kito kasih tepuk tangan nan meriah untuk adik-adik kito. Silakan. Iya, itulah tadi penampilan dari adik-adik kita dari masih sekolah dasar berarti ya? Iya. Sekolah dasar. Itu dari Sanggar Tari ya tadi tu? Saiyo Sakato. Ah, ya, Saiyo Sakato. Saiyo Sakato. Jadi dengan penampilan adik-adik tadi tu yang membuka mato mantontin tadi kan lah 5 watt, Bang Udin. Ya. Ah, dengan menyaksikan adik-adik awak tadi ko, deh, tabuka mato ko baliak. Kini tadi kan anak-anaknyo nan manari, kini, iya, kepala sekolahnyo jo wakil kepala sekolah. Kepala sekolahnyo? Jo wakil kepala sekolah. Iya kan? Kepala sekolah. Iya. Eh, Bang Udin. Karena di film Ipin Ipin kan kepala sekolah kadang. Iya. Nah, lah kita tampilkan tari. Nah, kini kita akan menampilkan Adinda Madina, ya. Madina. Madina, silakan, Adinda. Iya. Mami kau tadi, iya. Iya, langsung saja kita panggil, ya. Madina. Madina. Madina atau Medina? Madina, Makkah. Madina. Makkah, Madinah. Mungkin sebelah Makkah gitu. Sebelah Makkah, ya. Berarti kan urang sebelum ke Makkah kan ke Madinah dulu. Mungkin ado asbabun nuzulnyo, mungkin dulu namo dilakian Madinah gitu, mungkin apa jamaah sedang di situ, iya, mungkin barangkali. Mungkin kok lahia di Madinah kan? Iyo tu. Ndak. Ndak. Eh, ndak doh. Ndak. Itu baca dah. Lahia lai di Tanah Datar ya. Lai Tanah Datar. Lai. Di ma, di ma lahia? Di Tanah Datar. Tanah Datar? Iya. Tanah Datar tu di ma tu? Di Gunung Pangilun. Oh, Gunung Pangilun. Iya. Oh, Rumah Sakit Madinah. Gitu. Leh, iya, leh. Berarti ibunya? Mana ibunya? Ah, itu ibunya. Oh, itu ibunya. Oh, berarti lahirnya di Rumah Sakit Madinah. Oh, Rumah Sakit Madinah. Di ma tu? Di ma tu? Rumah Sakit Madinah tu? Di Bukittinggi. Oh, Bukittinggi. Ah, kau duduk, datang, datang omnyo kami nak tahu tu. Ah, Dek, Jon, Jon, kami takut mah. Oneh. Ah. Madinah ko nyo ka mambuek lagu tantang kisah jalan hidupnya. Kisah jalan hiduik. Akan mengenang arwah ayahnyo. Oh, gitu. Akan mengenang arwah ayahnyo. Ah. Oh, kalau boleh tahu, berapa usia Madinah? Kini ko atau apa gitu? Masuak 14 tahun. Oh, samo gadang jo nak Ontin. Samo gadang. Ah, judulnyo ko iyo. Ah, tu. Lah Hilang Tampek Bamanjo. Lah Hilang Tampek Bamanjo. Jaleh, jaleh. Lah hilang tampek bamanjo tu bana. Kisah nyato. Awak dalam keadaan sedih nak nyo berang-berang jo tu sana. Kisah nyato. Kisah nyato tu. Iya. Berarti lagu tu Dajum juo yang menciptakan, ya? Iya, ambo. Di request atau memang Dajum terinspirasi langsung kalau mancaliak Madinah gitu? Ambo buekkan ka dalam lirik tantang jalan hidupnyo yang mano ayahnyo telah tiado. Oh, gitu. Begitu rindu, sakingnyo rindu samo ayah, seolah-olah ingin digalinyo pusaro ayah. Oh, gitu. Kira-kira alah pernah basorobok jo ayah atau alun pernah basorobok sama sekali? Alah pernah. Alah pernah. Oh, gitu. Oh, berarti itulah sesuatu yang membuatnya kesedihan terlalu dalam. Berarti dalam sedihnyo. Karena alah pernah basobok gitu kan. Yo, beda kalau nyo lahia apak ndak ado kan tu lah beda kan. Berarti ndak ado sorobok jo ayahnyo doh, ndak tahu nyo kesedihan tu doh, gitu. Iya. Oh, betul ya. Samo jo awak gitu kan. Awak ndak basobok jo ayah abak awak dah gitu. Iya. Tadi tantang rindu tantang ibu nan lah maningga. Kini rindu kapado ayah nan telah maningga. Nan lah tiada, ya. Iya, betul. Iya, iya, iya. Tapi penasaran awak ndak, Jam, ya? Iya. Bantuaknyo lah, aponyo ko sangat menyimpan apo ko, mendalam rasa, rasa yang mendalam gitu kan. Kita saksikan dulu Adinda Medina dengan judul lagunya Lah Hilang Tampek Bamanjo. Karya cipta Bang Jum Sikumbang. Tepuk tangan yang meriah. mangko hati taibo. Raso ka digali pusaro ayah, ingin bamanjo di muko ayah. Raso ka digali pusaro ayah, ingin bamanjo di muko ayah. Ayah, manga ayah capek pai? Langang taraso kini. Ibo denai mancaliak mandeh, kama pai surang diri. Ibo denai mancaliak mandeh, kama pai surang diri. Tasintak badan di tangah malam, takana ayah nan lah tiado. Basobok ayah dalam rasian, di sinan mangko ati taibo. Basobok ayah dalam rasian, sinan mangko ati taibo. Raso ka digali pusaro ayah, ingin bamanjo di muko ayah. Raso ka digali pusaro ayah, ingin bamanjo di muko ayah. Iya. Bang Udin. Deh, ande. Iyo. Jatuh. Mak, Dajum tadi, Dajum, Dajum, ah. Dajum tadi mah, yo. Nah. Alai. Ma corong, ado corong. Kau cipta, nah. Sabalun kito, ado mau ko Dajum, eh? Ya. Apa tu? Ndak, dari tadi takajuik-kajuik, habih-habih, aduh, deh. Awak trauma jo bunyi sirine gitu. Iya. Iya. Ndak, kalau kami ndak ado trauma doh. Trauma awak deh. Dah tu. Takana maso ketek-ketek dah, Wak. Ah, tu? Ya, awak sanang bunyi sirine tu takana sia amak awak dah, japuik ka basunek lah tu mah. Oh, ka basunek, amak kau japuik. Dajum. Yo. Berarti Madina, Hani, Uda Embong Weli, Uni Ida Laila, ya, Da Jim, ya? Iya. Sia-sia dalam manajemen. Ida Monica. Ida Monica. Di dalam manajemen Da Jum kah gitu. Iya. Sia-sia kini yang ado baru Da Jum gitu. Sabaiknyo beko ado nan mungkin ka masuak gitu. Yang ka masuak atau yang lah masuak? Yang ka masuak. Yang lah masuak dulu. Oh, yang lah masuak ado Madina, Embong Weni, Ani, Trio DJ, Trio DJ. Ado Rosalinda Kadam. Ado ndak salah 10 ah. 10 ah. Yang ka masuak ado barampek. Ado barampek. Itu mas, nan ka masuak tu Da Jum yang menentukan aponyo, atau urang lua bisa menyatakan dirinyo untuk bisa bergabung di manajemen Jum Sikumbang? Oh, minta masuakan. Iya. Oh, kebanyakan minta masuak, cuma ambo seleksi dulu. Oh, diseleksi. Ambo seleksi dulu. Oh, kriteria seleksinya tu seperti apa tu, Bang Jum? Yang penting ado kemauan, yang kaduo disiplin, yang katigo perform jo warna vokal. Warna vokal. Warna vokal. Yo, itulah, biar mundur awak, awak ndak ado warna vokal awak doh. Entin di apo kanai? Hah? Di karoseri kanai. Iya. Kalau vokal awak putiah sajo, ndak bawarna doh. Ndak bawarna, susah, ya. Wak. One karoseri lah badompol. Iya, iya. Kalau awak di sasis kanai. Bah, tadi, bah, tadi. Ndak, ndak, itu carito kami baduo lo gitu. Ah, itu mangkonyo. Itu di kadai kopi lo kami bahas. Ambo carito saketek tantang lagu Madina ko kan. Sabanyak ko lagu yang ambo ciptakan, iko lah lagu yang paling berkesan, dan iko pulo lah lagu yang buek ambo manangih. Da Jum buek surang, Da Jum lo yang manangih itu, ya? Tu ha. Lucu nah. Berarti kata-katanya, liriknya memang lirik yang sempurna, Iya. Iramanya irama yang sempurna, sudah tu kisahnya terbalut dengan dari kisah-kisah nyata, itu kan? Kisah nyata. Ado kejadian aneh pulo saketek. Ado di belakang lirik kaduo, ado model bayangan, segumpalan bayangan. Ambo tanyo ka kembaran ambo yang ustad, itu katonyo arwah ayahnyo. Oh, berarti uda-uda yang sedang viral kini ko, itu kembaran Da Jum berarti itu? Iya. Ya, yang acok ngecek-ngecek dari oto itu, ah? Iya. Oh, iya tu. Iya, ini seni, nan sorang lai kiai. Oh, betul. Iya, ustad. Oh, berarti samo-samo itu mah. Da Jum ko menyiarkan ilmu melalui lagu. Lagu, ya kan? Baru batua. Ah, ya kan? Tu ah. Sia namo uda, Uda Amrizal, Uda apa? Imrizal Pakiah Saripado. Ah, tu. Ya. Ah, betul uda tu. Iya. Awak takajuik-kajuik kalau uda, dek mirip Da Jum ah. Ndak mungkin Da Jum. Kami ka mangaluan lagu lo baduo. Ah, ka mangaluan lagu? Mangaluan lagu baduo duet dengan judul Nada dan Dakwah. Nada dan Dakwah. Nada dan Dakwah. Nadanya di Da Jumnyo, dakwahnya di uda tadi gitu. Iya, berarti itu wak tunggu se lah seperti apa lagunyo, pasti agak luar biasa. Ah, tunggu lu, kok dah saketek kan? Nan uda kembaran Da Jum ko di ma domisili kini Da Jum? Di Bukittinggi. Oh, di Bukit Jauah kan. Kok ndak diminta hadir di apo gak ciek, di Kucindan Minang atau di, ya kan? Bisa. Sumatera Islam. Di Kucindan, ndak, di Kucindan Minang wak hadir kan? Bisa. Di Kucindan Minang. Oh, bisa. Tanang sajo lah. Iya. Tanang, itu bisa diatur. Nah, masalah geleng. Da Jum sendiri kini di bawah, sebagai pimpinan dari manajemen dan punyo manajemen telah membawai beberapa orang artis nan alah jadi gitu ya. Iya. Termasuk adik kito Medina, Ani. Ani. Ani lah bara buah single, Da Jum? Baru ciek single. Ciek baru, ciek tadi satu buah singlenya. Baru kaduo. Rangik ya? Ani. Ani, ya. Da Embong baru duo single. Embong Weni duo, katigo. Katigo, iya, Madina. Sama. Samo, duo katigo. Duo katigo. Oh, duo katigo. Oh, One Tina, alhamdulillah ndak do. Alun lah ya. Iyo, alun lah. Ya, patang. Nan apo, nan produksi ambo. Kalau tampek lain lah banyak. Alah, alah, lah banyak, lah banyak. Ndak, kakak baru, kakak kan itu. Calon. Iya. Calon ka masuk. Alah, kuat ni. Sabaleh duo baleh. Lagu kami sabaleh duo baleh bisuak. Iyo, sabaleh duo baleh ya. Tapi samo boco, eh. Samo boconyo. Iyo, sabaleh duo baleh. Tapi kaba dulu Da Jum buek lagu untuk Entin ko judulnyo apo? Kerupuk Palembang apo? Puak Palembang. Ida Monica. Ida Monica tu. Ndak kami doh. Tapi kecek urang yo kami juo. Oh, betul. Iyo. Oke, untuk ke depannya Da Jum, kini nan sadang diproses. Kini sedang diproses lagu, ado penyanyi dari Payokumbuah, ado tadi kalua ciek Indri Kapur, nanti lagu dangdut, Apa Salah dan Dosaku, dan juga nanti ado Ani, lagu Sumarak Alek Urang Minang. Sumarak Alek Urang Minang. Dan jugo ado Madinah dengan judul lagu apo, Madinah? Lupo abang. Demi Sesuap Nasi. Ah, Demi Sesuap Nasi. Dan juga ada Embong Weni, judul Alun Bagiah, lirik lah salasai. Oh, gitu. Mantap. Itu sadolahnyo yang dirilis ko di channel Jum Sikumbang. Jum Sikumbang. Alah monet ya, Jum ya lah pasti. Alhamdulillah. Pasti, kan? Karena kalau wak intip setiap dulu intip. Ya. Hah? Mana kau intip ko? Merah jo baru ha, subscribe lah. Iya. Ah? Intip tu iyo kadang-kadang dak lo. Iyo, awak ndak ado punyo YouTube doh. Baru yo Bang Udin ko buek YouTube patang 3 hari nan lewat tu. YouTube ado apo, paket ndak ado? Oh, iyo, YouTube ado, paket pambukak tak ado. Jadi bagi dunsanak-dunsanak nan ingin mandanga karya-karya manis, karya-karya indah dari Bang Jum Sikumbang, baik itu yang dinyanyikan oleh Da Jum Sikumbang tu sendiri, ataupun bersama kawan-kawan atau rekan-rekan ataupun adik-adik nan sangat-sangat berbakat ya, Da Jum ya. Silakan diintip channel Jum Sikumbang. Nah, jadi buka di YouTube itu, ketik Jum Sikumbang. Caliak gambar Da Jum tu pakai baju kemeja kotak-kotak bagaris-garis merah ya. Jokowi. Eh, garis-garis putih ya, Jokowi ya. Iya. Merah bagaris-garis putih. Sandang tas ciek, pacik kacomato. Iya. Nah, itu inyo ciri khasnyo tu. Alhamdulillah lah 4.330 ribu, eh, 4.330 subscriber. Nah, itulah. Subscriber ya. Iya, subscriber. Subscriber. Subscriber ya. Iya, subscriber. Subscribe, ada mu. Ah, subscribe. Pokoknya yang baru Da Jum ya 13 jam yang lalu ya. Indra, Iya. Indri Kapur. Ya, Indri Kapur. Indira Kapur. Calon Lagu Melayu, Imamku. Calon Imamku. Iya. Mudah-mudahan doa kita basamo untuk Da Jum Sikumbang dan seluruh tim di manajemen Da Jum sukses berkarir untuk kedepannya. Amin. Dan mudah-mudahan channel ko dapek mewakili lah kito di Sumatera Barat, ya kan? Iya. Nah, kini kok baru lo Da Jum membuat gitu kan. Artinya, tidak sembarangan lagu tu yang dirilis. Kalau kini kan sembarang saja. Jadi kok dapek lagu tu sarat dengan makna pendidikan, nilai-nilai agamonyo ado, nilai budayanyo ado gitu kan. Iya. Kau caliak lagu Da Jum tadi, apo namo, lah hilang tampek bamanjo. Tampek bamanjo, ya kan? Iya. Itu lagu tu seperti iko, mode Bang Embong Welly. Ado arahnyo ya, eh, dodol. Bang Embong Welly ajo lagu Nasib Seorang Seniman. Iya. Itu lagunyo sebenarnya lagu-lagu realitas, ndak, Bang? Iya, realita. Berarti fakta yang berbicara, kan gitu. Jadi rang gilo realita juo. Realita. Walaupun liriknyo sederhana, tapi itu terjadi di masyarakat. Banyak terjadi. Mudah-mudahan itu sukses, ya kan? Ma ado urang gilo kanai tangkok. Ndak ado, dah. Iya. Iya. Oke lah, sukses selalu buat Madina, Bang Jum Sikumbang, dan Hani. Terima kasih. Silakan kembali. Tapi mudah-mudahan sukses Bang Jum, nanti awak baduo nyelo lah Bang Jum. Ah, iya. Amin. Iya kan? Jadi, sebelum kita closing, Bang Udin, ado satu buah tari lain nan ka awak saksikan. Apo tarinyo tu? Ah, apo tarinyo? Langsung sajo lah, Wembo tukang tari tu. Jadi, mano adiak-adiak nan ka manari? Yo, sia tadi tu? Mano? Anyo lantok sih. Ah, sia tadi? Sia lah, Pak? Eh, sini, sorang sanak. Batigo, silakan maju ka muko. Barampek, jadi, balimo jadi jo. Barampek, baranam, sado manari dak ado, nan itam-itam jo nan putiah ko gabuang. Yang adiak yang itam ko alun lah nak, alah. Ya, di sesi terakhir ya. Hah? Alah nari tadi? Alun lah, berarti adiak ko dulu. Sini nak, sini. Iya. Ma kawannyo? Ma kawannyo, nan alun manari itu ditampilan lai, kan co itu sebagai pamungkas atau tari penutup. Iya kan? Nah, itunyo. Ya, halo Dedek, manja manis Macan Group. Kalau tadi nan ijau, nan biru ijau tadi ya, kini nan itam salah lai. Iya. Eh, gonyo, kemudian ni. Iya. Mic, mic. Nah, dari Ujuang. Namo sia? Afifah. Afifah. Sekolah di ma, Afifah? Di SD Islam Budi Mulia. SD. Lelok tantuak kaki maju ka muko, Tek. Ah, tu. SD Islam? Budi Mulia. Budi Mulia di Simpang Aru ya? Iya. Simpang Aru, dakek jo Angku mah. Iya, Angku. Iya. Dakek jo Angku. Sebelah Afifah? Servi. Selfie. Servi. Ser, ser. Ser ya? Iya, ser. Aku unik lah namo kecik ko. Biaso selfie dio nyo kan. Ser, ser digeser, digeser, ser. Ah, itu ya. Servi. Iya. Di ma sekolah? SMP Maria. SMP Maria yang di Bundo Kanduang ya? Di dekat Taman Melati. Iya, itu Bundo Kanduang. Iya. Mana? Awak nak tahu lo lah, mai dah sampai SMP Maria. Di muko Kriat kan berarti ya? Di muko Aksana gitu ya? Iya, iya, iya. Nah, sebelahnya? Asya. Asya. Sekolah di mana? Di SMP 4. SMP 4 di mana? SMP 4 nan di Padang tu nah. Pulau Karam. Oh, Pulau Karam. Yang tembus ka Pasar Tanah Kongsi. Pulau Karam. Wah, kalau SMP negeri ndak tahu ado, sekolah negeri ndak tahu. Tapi kalau sekolah swasta lai tahu. Berang Pak Ji Pedro tu. Mangamuk itu ah. Itu mangkonyo. Iya. Sebelahnya? Cika. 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 Untuang ndak Fika, ya. Iya. Kalau Fika tu piti kalua gitu ya. Untuang lain Cika gitu kan. Iya. Cika di ma sekolah? SMP Negeri 4 Padang. Samo di Pulau Karam berarti kan. Samo. Kau rabuang kau emang dibawa dari rumah tadi? Kalau boleh tahu, Cika rencana ka manari apo? Tari layang-layang. Tari? Layang-layang. Tari layang-layang. Ma layang-layangnyo? Layang-layangnyo lah di ateh. Oh, lai tabayang tari den tu, kalau tari layang-layang ko. Oh, itu. Itu mah itu mah. Oke lah, dunsanak-dunsanak. Ah, itulah tari pamungkas dia. Tari pamungkas, ya. Ya, tarimo kasih banyak untuk Bang Jum Sikumbang dan kru dan sudahlah yang menonton di siko, nan lah datang ke studio, nak Bang Udin. Ya. Dan terima kasih banyak juga untuk seluruh hadirin yang lah hadir pada malam hari kini ko, yang ikut memeriahkan event kita di malam bagurau, bagurau kita malam ko. Ya. Dan juga terima kasih juga untuk dunsanak-sanak nan lah menyaksikan kita melalui siaran televisi, live streaming di fanpage Facebook-nyo Padang TV ataupun melalui di www.padangtv.co.id-nyo. Iya, terima kasih pulo untuk grup tari Sanggar Sayo Sakato. Sakato. Sayo Sakato. Sayo Sakato, ya. Ah, iya. Iya, Bu, ya. Ah, kubik-kubik awak datang ka situ, awak acaronyo. Iya. Dan juga terima kasih untuk seluruh unsur dan yang terlibat dalam acara kita pada malam hari ini. Kami ucapkan tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo. Dan mewakili barampek, tingga duo lai. Iya. Ini kan barampek asli ko. Ado Unyang Zafni. Kebetulan tadi beliau penerbangan jam 10 untuk Kuala Lumpur. Untuk ke Kuala Lumpur. Iya. Dan beliau langsung dari Padang TV ke BIM, ya kan? Langsung menuju Kuala Lumpur. Iya. Untuk Malin juga selamat malam, selamat tangah malam, ya kan? Mudah-mudahan sukses malam ko. Jangan lupa beko, pokoknya untuk kami, Oke lah, kalau ada salah kata dalam kami berbicara atau berbincang-bincang dalam menampilkan segala sesuatunya, kami mohon undur diri. Dan kita saksikan di akhir kesempatan Tari Layang-Layang. Saksikan Malam Bagurau, bagurau kito malam ko.